Y estamos aquí, Señor, we are here, hambrientos, hungry, sedientos thirsty, de lo que tú quieras of darnos, what you want to lo que tú give. tienes para nosotros en este día. Queremos recibirlo con gozo, recibirlo con amor, un corazón dispuesto, un corazón hambriento, buena tierra preparada para tu palabra. Haz que tu palabra fluya poderosamente en cada uno de nuestros corazones. Y haz lo que quieras, Señor, a través de tu palabra en nuestras vidas. Porque tú dijiste que yo haré lo que quiero con la palabra que envío a vuestros corazones. Ella no volverá a mí vacía. Y gracias por esta palabra que viene de tu corazón. En el nombre de Jesús. Aleluya. Aleluya. Gloria al Señor. Dios le bendiga, iglesia. Bendecimos al Señor en esta hora por su presencia, por la oportunidad de adorarle, de exaltarle, de honrarle. Así como está en esa actitud de adoración al Señor, quiero invitarte a abrir tu Biblia en Génesis capítulo 3. Lo que no sabes dónde está Génesis, If you don't know where Genesis is at, sí, está después que termina de leer Apocalipsis y when va a you're comenzar done a leer reading la the Biblia. last book of the Ahí Bible está. and you start again, it's going to be there in the beginning. Okay. Génesis capítulo 3. Genesis chapter 3. Quiero una lectura, un solo verso. I just want to read one verse, El verso 9. verse 9. La bendita y poderosa palabra del Señor dice: The holy word of the Lord says, Mas Jehová llamó al hombre y le dijo: ¿Dónde estás tú? and the Lord God called unto Adam and said, Where art thou? Mas Jehová Dios llamó al hombre y le dijo: ¿Dónde estás tú? And the Lord God called unto Adam and said, Where art thou? Y esa es la misma pregunta que Dios And nos that hace is the hoy. question that the Lord asks you today. Que Dios bendiga nuestras May the vidas Lord con su bless us through palabra. His holy word. Siéntese, amados. Please be seated, brethren. Cuando Dios hace preguntas al ser humano, When God asks questions to mankind, no lo hace para conocer lo que está pasando, lo que está sucediendo, it's not to know exactly what's going on, porque Él conoce todas las because cosas. He already knows all things. No hay nada oculto a There Él. is nothing hidden to Him. Pero Dios ha preguntado muchas veces But God has asked many times a los seres humanos. to mankind, a sus hijos, to His a children, sus siervos. to His servants. Y hoy vamos a comenzar And today, una serie we're going to start a sobre las series preguntas de Dios. about the questions of God. Cuando Dios hace When preguntas, God asks questions, Él las hace para que el ser humano He reflexione does it so mankind would y reflect tenga claro su situación, and you realize las what you circunstancias are en el doing. que está viviendo. That the circumstances you're living, Él hace preguntas para confrontar He la does it to condición, confront our condition. para que el hombre pueda So meditar sobre sí mismo we can think about what we're doing en cómo está interiormente. and how your heart is. ¿Quién es Él? Who is God? ¿Qué es Él? What is God for you? Dios pregunta He asks you para que today el hombre accione. so that man would take Dios no action. pregunta para que el hombre se quede callado He doesn't ask you so you stay y sin quiet accionar. and you don't do Cuando nothing. Dios pregunta, When God asks, Él quiere que tú y He yo wants that you and I respondamos. would Que tú y answer, yo that you and I actuemos. would act. Él quiere que He wants cuando nos pregunte, that when He asks que us, reconozcamos that you nuestra acknowledge situación, your nuestra condition, condición, your condition, y si necesitamos arrepentirnos de algo, and if we need to repent and say que sorry nos for something, arrepintamos, that we que repent, reconozcamos that we nuestras faltas, acknowledge our mistake, reconozcamos that nuestros we errores acknowledge our y le fault, pidamos perdón. and we say La sorry Biblia to God. dice, The Bible Él es says fiel y justo He para is faithful perdonar and righteous nuestros pecados to y forgive limpiarnos de toda maldad. all of our sins and forgive us of all evil. Cuando Dios nos
pregunta So when God algo, asks us something, es porque quiere que nos it's corrijamos because He wants us to correct de ciertas ourselves. acciones que no están alineadas con su voluntad, Certain actions that are not aligned with the will of God. de acciones o decisiones que tomamos Of actions or fuera de su decisions propósito. that we make out of His purpose. Cuando Dios nos When pregunta, God asks us, es porque quiere que aprendamos is because He wants us de to nuestros know errores and learn of our para mistakes no volverlos to a not cometer. make them again. Cuando Dios nos When pregunta, God asks us, es porque Él desea de is todo because He corazón desires with all His que nos heart alineemos con that su we be voluntad aligned with His y con will su propósito and eterno. with His eternal purpose. Acabamos de leer We were just reading el pasaje cuando Dios le hace una the pregunta passage in where God asks a question a Adán to Adam, y luego le hace otras and preguntas then más He asks a few other y questions. pregunta a Eva. And then He asks Eve, Dios pregunta, God asks, como decía hace un momento, as I was saying a few es para moments que el ago, hombre is entienda so that man would y understand tome acción. and take action. Las preguntas de Dios a Adán y The Eva. questions of God to Adam and Eve, Esto sucedió según la Biblia en el huerto del Edén. this happened according to the Bible in the Garden of Eden. La Biblia nos dice The en el Bible capítulo 2 tells us in del chapter libro de 2 Génesis of the book of Genesis que Dios creó that God al made hombre, man. Dios creó todo lo que existe God created everything that y exists, Dios hizo un huerto and He made a y garden, dijo voy a poner al hombre ahí and He said, I'm going to put y man puso there. a Adán en And el He huerto put Adam there para que lo labrara, para que lo so cuidase. that he would work the land and Y would Adán take care of estaba it. disfrutando del And huerto. Adam was enjoying Porque it. lo que Dios da es para que lo disfrutemos. Because what God gives you is so that Lo you que Dios enjoy da it. es para que What nos God gives deleitemos. is so that you rejoice and Dios delight puso in it. a Adán en el God huerto put Adam in the y garden, le dio ciertas and indicaciones, God gave him certain indications, pero también le dio un mandamiento. but God also gave him one command. Le dijo, vas a He disfrutar de said, todo, you will enjoy everything, vas a comer de todo. you will eat everything. Si quieres comerte una paloma, te comes una If you paloma. want to eat a dove, Te you quieres eat the comer un dove. elefante, If te you vas a want to comer eat un an elefante. elephant, eat the elephant. ¿Quieres comer fruta? Vas a You want comer to de eat todo fruit, lo you're que hay going en to el eat of huerto, everything in the garden, podrás comer. you will eat. Lo hice para ti. I made it Lo for hice you. para que lo I disfrutes. made it so that you Pero enjoy solamente it. te voy a pedir algo. But I'm going to ask Y you le one da thing. un solo mandamiento. And He gives one No le commandment. carga de una cantidad de leyes. He doesn't give him a bunch of Como a laws. veces el hombre quiere cargarle Sometimes humans, a otros una cantidad we de want to give reglamentos. people Como a hizo rules. el pueblo de Israel. Like the people of Israel, Los líderes de the Israel leaders lo of hicieron Israel, con el they pueblo. did it with the people. Dios le da un solo mandamiento God y le only dice, gives one command and says, el verso, si ustedes están en su Biblia If you're conmigo, in your en el Bible, capítulo 2 de follow Génesis, el verso Genesis 2, 16, 16, y mandó Jehová Dios al hombre diciendo, de todo árbol del huerto podrás comer, mas del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, porque el día que de él comieres ciertamente morirás. And the Lord commanded man, saying, of every tree of the garden thou may eat freely, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat, for the day that you do, you will die. Algunos creen que la vida con Dios, la comunión con Some Dios es una people serie de prohibiciones. Believe that the relationship with God is a list Y of Dios no es un Dios de prohibitions. prohibiciones. But God is not a God of Él nos prohibitions. ha llamado a He libertad. has called us to freedom. Ahora, pero no al libertinaje, que es But distinto. not to Él nos llamó a ser libertarianism. libres. He called us to be free, Pero también en esa libertad but in that freedom, hay ciertos mandamientos, there is ciertos lineamientos certain alignments and commandments que tenemos que seguir de parte de that Dios. we ought to have on Y behalf Dios of le God. dice a Adán, God says to Adam Del árbol that of the que tree está en el huerto, that is in the garden que of se Eden, llama el árbol de la ciencia del bien y the del mal. tree that is called the knowledge of the good and Y para que evil, no te confundas, and so that you're not confused, está en medio del huerto. it's the one in the middle of the garden. Ahí está el árbol. That's where the tree is. Bueno, y si no lo conoce, venga, te And lo if muestro. you don't know it, well, let me Mira, show you. este es el árbol. This is the Vas a tree. comer de todo, menos You de will este. eat of everything except this one. El día que de él comas, And the day that you eat vas a of morir. it, you will die. No porque el árbol tiene veneno, Not because it's poisoned, no porque el árbol lo va a matar, el not fruto del because árbol lo va a the matar. fruit itself is going to kill you, Lo que iba a hacer que él perezca y but muera what would make him die, era su it desobediencia. would be his disobedience. No el árbol como not tal. the tree itself.
Y él recibe esta orden de And he parte de Dios. receives this command from God. Y bueno, Adán estaba He's disfrutando del huerto. enjoying the garden and he's Y doing el Señor everything. dice, no es bueno que el hombre esté And solo. he says it's not good for man Le to voy be a hacer alone. una ayuda idónea I'm para going to él. make you a helper. Así que formó de la mujer, So he made perdón, de su costilla, man of his ribs. una mujer. He made a woman Y se lo trajo a él. and he brought it to her. Y él dijo, He ahora said, now este hueso de mis huesos, this is bone of my es carne de bones, mi carne, flesh of my flesh. le voy a llamar varona. I'm going to call him female. I'm Porque going to del call her varón fue female tomado. because she was taken from a Y se male. llamaba varona hasta que salió del And it huerto. was called female until they left the Varona, garden. ¿dónde estás? Female, where Aquí are estoy, you? Adán. Here I am, Bueno, Adam. y ahí estaban ellos And disfrutando they were there el huerto. enjoying the garden. Pero sucedió algo. But something Y happened. todos sabemos la historia. And we all know the story. Que la serpiente, dice That el the capítulo serpent, 3, the Bible says in que era la chapter más 3, astuta de todos los that animales, the serpent was more subtle. estaba por ahí andando. She was there Y hoy around. en la clase estuvimos hablando algo sobre la And serpiente. today in class we were learning Era la something más about the astuta. serpent. It was the most subtle of Y them all. Satanás escoge a la más astuta And he looks for the one that is most subtle and astute para hacerlo instrumento to make her an de la instrument, caída make it an de nuestros instrument dos primeros padres. of our first fathers. Ya ustedes saben la historia, no You voy a know the story, I'm repetirla. not going to repeat it. Y cuando ellos comen del huerto, Now when they del árbol del eat huerto, of the tree of the garden el of árbol good de and la evil, ciencia del bien y del mal, the tree of the good and evil, knowledge of good and evil, dice la Biblia, the Bible says entonces sus ojos fueron abiertos their eyes were opened y se dieron cuenta que estaban desnudos. and they realized they were naked. Era el árbol It was de la the ciencia tree of the del knowledge bien of the good y del mal. and evil. Hasta entonces no se Until conocía el then, mal, Evil was not known. solo se conocía el bien. Only good was known. Y Dios no quería And God did not que Adán y want Eva that Adam and Eve experimentaran el mal, would experience what evil porque is. iba a ser desastroso para Because ellos, evil would be disastrous iba a to ser them. desastroso para la It creación, would be disastrous to creation. iba a ser un desastre para toda la descendencia, la for humanidad. all humanity and mankind. Dios no quería God did not want que it, esto sucediera. that would happen. Dios quería mantener a He Adán y wanted a Eva Adam and Eve dentro de los límites de la obediencia. within the limits of obedience. Dios quería mantener esa He comunión con wanted con them ellos. to keep that communion Dios with him. sabía que si He ellos knew desobedecen that if he y disobeys comen del árbol, and they eat of the tree, la comunión con Él se iba a quebrantar. communion with him would be broken. Satanás iba a tomar control de sus mentes y de sus vidas. Satan would take control of their minds and their Satanás hearts. se iba a ensañar de toda la humanidad Satan would now take control y of all de toda la humanity creación. and of all creation. Y por eso es que el Señor le dice, And that is why, cuidado, be careful. no coman del árbol que está en medio Do del not huerto. eat of that tree. Porque cuando ustedes coman, Because when you van a eat, experimentar la muerte. you will Van a experience death. experimentar la desgracia. You will Van a experience experimentar el disgrace. pecado. You will Van a experience experimentar sin. You will la experience enfermedad. sin, Van a disease. experimentar la You will esclavitud. experience slavery. Van a experimentar You todo will lo malo experience all que el the enemigo evil quiere that hacer man con el ser humano. wants to do, that the devil wants to do with man. Me imagino yo que por un tiempo So estaba I- todo bien. Can imagine Me imagino yo que no había esa tentación. there was that temptation. Pero llegó el momento en que But- la serpiente aparece por ahí. The moment came in which the serpent would come now. Y hay varias cositas ahí And there's a few things there. que podemos entenderlo así a grandes rasgos, porque no that es we el can tema understand because that's sobre el not pecado, really the topic about sin. sino el tema es The las topic preguntas de is Dios. the questions of God. Eva estaba sola. Eve was alone. Y el estar sola And to be alone fue el momento propicio was the perfect para moment Satanás. for Satan. a través de la serpiente Through the serpent, venir a confundirla, come and confuse venir her. a tentarla Come and tempt y venir a her. engañarla. Come and deceive her. Cedió a la tentación, She gave in to temptation. obedeció la voz de Satanás, She listened to the voice of Satan. tomó del árbol She took of the tree porque lo veía agradable because she saw it para pleasing. comer, She saw it pleasing to eat. lo veía deseable She para saw alcanzar it sabiduría, desirable. porque Satanás le había Because dicho, Satan told her, es que Dios es hey, egoísta, God is selfish solo with Él quiere you. conocer el bien y el God mal. just doesn't want Porque you el to know día que what's good and ustedes bad, coman because eso, the day that you mira, eat it, si look, Dios dice que van a morir, if yo le God digo que tells no. you,
God's going to No die. van a You're morir. going to die. That's a lie. What he's Prueba telling y you. verás, no vas a Try morir. the tree. It's going to be Pero good. vas a You're ser not como going to die, Dios. but you're going to be Vas just a like conocer el God. bien y vas a You're going conocer to el know mal. what's good and evil. Satanás no quería irse solo a la Satan condenación did not want to go alone porque él ya to estaba hell desterrado para because he was condenación. already for hell. Y él dijo, me llevo a Adán But y he Eva said, I'm también. taking Adam and Me Eve with llevo a me. la I humanidad, am a la taking descendencia de humanity. I'm ellos. taking their descendants. Quería que el hombre y la mujer hicieran lo que él hizo. He wanted man Cuando estaba en to el reino do what he did de when he Dios. was in heaven with God. Ella comió. She ate of the tree. No sé si al momento ella I don't sintió la know diferencia. if at that moment she felt that difference. Y fue donde Adán y le dijo, mi But amor, it's where she goes to Adam and she Mira. says, honey, qué rico, prueba esto, oh, qué rico. try this fruit. Uy, me sabe tan It- bueno. it tastes so good. Y Adán tal vez And no preguntó, Adam probably didn't ¿de dónde ask. sacaste esa fruta? He didn't say where you get Ve. it from. Me imagino yo si él hubiese preguntado, I can imagine that if Eva. if he would have asked, no cogiste el fruto de ahí, ¿verdad? you Del que didn't Dios get dijo the que no fruit cojamos. from there from where God told us to not get it from, right? No, ella le dio, No, she just gave him the fruit él lo tomó and he took it y lo comió. and he ate it. Y cuando esto hicieron, And when they did this, la muerte inmediatamente cayó sobre ellos. what happened to them? Death came upon them. El pecado, la Sin, desobediencia, disobedience, cortó la comunión que había con corrupted the Dios. communion that was once with God. Inmediatamente se dieron Immediately, cuenta they realized que le habían fallado a Dios. that they failed God, Algo raro sucedió en that ellos. something weird happened. Sus ojos fueron abiertos. Their eyes were opened. Y dice, uy, ¿qué es esto? And he said, oh, what's Se this? vieron desnudos. Ay, Oh. qué pena. Oh, we're Ay, no, naked. no, no. Oh, I'm so sorry. I'm so ashamed. ¿Dónde me escondo? Oh, where do I hide? Se dieron cuenta que estaban desnudos. They realized they were Así naked. vivían ellos. And that's how they Y lived. no les daba pena. And they weren't ashamed of being naked. Era normal. It was normal. Pero cae la muerte But sobre ellos. death comes upon them, Y ahora les da vergüenza estar and now desnudos. they're embarrassed. Y nos cuenta la escritura And the Bible says que ellos intentaron tapar su vergüenza. that they tried to cover their shame. Y si están conmigo en la Biblia, And if capítulo you're 3 with del me in libro the de Bible, Génesis, in chapter el 3, verso 7, verse, sus ojos fueron Genesis abiertos 3, verse 7, y their eyes were conocieron que estaban opened, desnudos. and they knew they were naked, Entonces cosieron hojas de higuera and they sewed fig y leaves se hicieron unos delantales. and made themselves aprons. Una tanga, They did some like Una thongs, ropa interior ahí some para- like underwear per se, I guess. I don't know. El Señor va a pasar por aquí. The Lord is going to Oye, qué pass by pena que here. nos vea así. I'm so ashamed. Oye, pero antes lo veía el Señor. But the Lord Él los saw it all. creó. He created ¿Y them. cómo no le daba pena? And God was not La ashamed of comunión it con Dios se because había there was roto. a communion that was broken now. El pecado ahora Sin now embargaba todo su ser. was now embarking all their life. Y quisieron taparlo con hojas. And they tried to cover it with leaves. Hay mucha gente There are many people, que trata de they tapar su try pecado to cover their sin con hojas de higuera, with fig leaves. con apariencia With de santidad, appearance of Con holiness, apariencia de with bondad, appearance of con goodness, apariencia de buena with persona. an appearance of a good person, Y tratan de tapar una and vida de try to pecado cover que a llevan life of detrás. sin that they carry behind closed doors. Dios sabía God lo que knew. ellos habían hecho. God knew what they had done. Ellos lo estaban viviendo They ahora. were living it now. El pecado en carne propia. Sin in its entire flesh. Y dice la Biblia And the Bible says que ellos se escondieron. that they hid themselves. Mire, el verso 8. Look at verse 8. Y oyeron la voz de Jehová And they Dios heard the voice of the que se Lord God paseaba en el huerto, como siempre, walking in the garden like always, al aire del día. in the cool of the day. Y el hombre y la mujer se escondieron de la presencia de And Jehová Adam and Dios. his wife hid from the presence of God. Sí, ya no era como, It wasn't like no before. era como ayer. It wasn't like yesterday. Se encontraban con el Señor paseando. They would find themselves with the Lord and they Hey, would walk Adán, ¿cómo around. está?
Hey Adam, Eva, how ¿cómo are you? vas? Hey Bien, Eve, how Señor, are you? bien, Yes, aquí. Lord, we're doing good. Aquí We're here. comiendo, aquí We're eating. disfrutando. We're here enjoying ourselves. Aquí jugando con los We're animalitos. here playing with the animals. Pero ahora no. But now, no. Ahora se esconden de Now they're Jehová. hiding Porque from ahora God. sabían Because now they knew que habían that desobedecido a they Jehová. had disobeyed God. Ahora sabían Now they que knew habían pecado that contra they Dios. had sinned Ahora against sabían God. They que el knew pecado estaba en that ellos. sin was inside Ahora of them. conocían el bien y Now el mal. they knew what was good and evil. Y le huyeron a dos cosas. And they fled of two things. Uno, a la confrontación They fled que Dios le confrontation podía hacer. that God could make to them. Y otro, a la santidad de Then Dios. they fled the holiness of God. Cuando alguien peca, When someone sins, mira, ¿sabe? You Hay know- gente que cuando peca, there are people that en sin, vez de correr a Dios a and buscar instead su of misericordia, running to God for mercy, lo que hace es se aíslan. they get away. Ya no quiere que nadie le llame. They don't want nobody to call them. No quieren ir a la They iglesia. don't want to go to church. No quieren que nadie le They exhorte. don't want nobody to encourage Tienen them. temor a la They're confrontación. scared of confrontation. Tienen temor a la They're exhortación. scared of the exhortation. Y prefieren And they esconderse. rather hide, Prefieren they huir rather flee que acercarse al Dios de than coming to the misericordia. God of mercy. Se escondieron They hid. de Dios porque sabían que Dios es santo. They hid because they knew God was holy. Ellos sabían que le habían fallado They a knew that Dios. they had failed God. No se sentían They dignos did not feel de worthy estar en la presencia to santa de be in the Dios. holy presence of God Almighty. Prefirieron esconderse. They rather hide. Jesús dijo, Jesus said, el que anda en las tinieblas the one that walks in darkness no se acerca a la luz does not come to light, para que no sea manifiesta so sus that obras, their works would not para be que no sea manifested, manifiesto su pecado. so that their sin would not be revealed. El pecado nos hace Sin huir de la makes presencia de us Dios. run from the presence of God. El pecado Sin hace will make us que el hombre se quiera esconder de that Dios. man hides from the presence of God, Pero eso no es la idea. but that's not the idea. Dios estaba God paseándose por el was huerto walking in the cool of the day of the garden con amor, con with love, misericordia with mercy para estos dos cabezones que le for habían these fallado. two hard-headed people that had failed God. Para estas dos criaturas For these two creatures, eran los primeros they were the first, y le fallan, and they failed God. le They desobedecen, disobey God. prefieren obedecer a Satanás They que a rather Dios. obey Satan himself than God. Y Dios se paseaba, Yet God walked in the quería cool of the encontrarse day, con ellos, trying to meet pero ellos them, estaban escondidos. but they were hiding. Y ahí viene el verso And 9 que hemos there, leído. that's where verse 9 comes, where we were reading. Mas Jehová, the Dios Lord llamó al God hombre y le dijo. Called Adam and said, Dios sabía dónde estaba escondido Adán y Eva. Did God know where Adam and Eve were? Yes, he knew. Él podía verlo todo, conocerlo He todo. knew all things. He sees all things. Sabía que estaba allá detrás de esos arbolitos, He ese matorral knew ahí. that Adam and Eve were there behind those bushes. Pero Dios se acerca por ahí, But God gets close. haciéndose el que no lo vio. You know, perhaps Me imagino pretending por like ahí he didn't viendo. see Ahí them. está And they're like, pasando, ahí está oh, pasando. there's the Lord. He's about to Escóndete, pass by. escóndete. Hide yourself, Ahí, hide yourself. ahí pasa, ahí pasa. Oh, he's coming, he's coming. Shh, que no nos oiga. Like, don't let him hear us. Y el Señor se acerca por ahí cerquita. And the Lord comes close to them. Y le dice, And he says, ¿dónde estás tú? where are you? No es que Dios no sabía. It's not that God didn't know. Y bueno, se vio pillado, como dice el dicho. They found themselves caught. Y Adán responde, And Adam responds, aquí Señor, aquí estoy. here I am. Oí tu voz en el huerto. I heard que thy estabas voice in the paseando. garden. I heard you were walking. Tal vez oí el Señor diciendo, I heard the Lord. oye, no encuentro a estos muchachos. Oh, I can't find Adam and Eve. Where ¿dónde are estará they? I Adán? wonder where they are. Maybe estará that's what the Eva? No Lord. lo veo. Where's Eve? Hey, jirafa, no, no Hey, viste a giraffe, Adán. have you seen where Eve is at? Tú, elefante, no viste a Eva Elephant, por have ahí. you seen where Eve Hey, is tigre. at? Hey, tiger, Oí tu voz. I heard your Que se voice paseaba en el huerto. that was walking through the garden. Y dice la Biblia, And the Bible y says, tuve miedo. and I was El afraid. miedo se había apoderado. Fear had taken heed of them. Cuando hay pecado, When hay there is temor. sin, when there is
No el temor reverente a Dios. not that fear, not that Cuando hay reverent santidad hay fear. temor reverente. When there is holiness, Pero there cuando is hay the fear of the pecado Lord. hay miedo, hay But when there is pánico. sin, you're scared, you're fearful. Tuve miedo I was scared. porque estaba desnudo. I was afraid because I was naked. Y me escondí. And I hid. Dios confronta a God Adán confronts su Adam situación. in his situation. Dios quería que Adán expresara God wanted that Adam la would situación en que express está ahora, the situation he's living now. escondido, Hidden, asustado, scared, avergonzado. embarrassed. Dios quería que Adán se diera cuenta God wanted that Adam would realize la muerte espiritual que ahora tenía. the spiritual death that was now upon them. No solamente Dios quería que Not only él tenga claro de su that he situación would be en la que clear está, of his situation, the one that sino he que is él in, sepa cuál but that es he su would know condición what is his condition delante de Dios. before God. Pecador, Sinner, desobediente, disobedient, rebelde, rebellious, destituido de la gloria de Dios. you were now kicked out of the glory of God. Dios quería que Adán God wanted se that dé cuenta Adam de esto. would realize this. Amado, y cuando Dios nos hace esta pregunta en esta misma tarde a todos Brethren, nosotros, and when the Lord asks us this question today and this afternoon, ¿dónde estás tú? where are you? Si tal vez tú o yo le hayamos fallado a Dios If you and I might have failed God, y estamos como Adán y como Eva and we are like escondidos Adam and Eve hidden, y tratando de ocultar el trying pecado, to hide our sin, tratando de cubrir el pecado con Trying cosas aparentemente to cover buenas y our espirituales. sin with apparently spiritual things or good things. Pero Dios sabe But God knows que le hemos fallado. that we failed Dios him. sabe que He hemos knows pecado that contra we Él. sinned against Y Dios him. nos hace una pregunta en And esta he tarde. asks us a question ¿En today. qué condición te encuentras In delante de mí What ahora? condition are you in ¿Cuál es today? tu situación What is your ahora? situation today? Yo quiero que te des I cuenta, nos want dice you el to Señor en esta realize, tarde. as the Lord says today, Porque tenemos que alinearnos we con el need corazón to de be Dios. aligned with Tenemos His que heart. alinearnos con la we voluntad need de to be Dios. aligned with His Tenemos will, que alinearnos con el propósito de to be Dios. aligned with the purpose of God. Dios confronta a Adán en He su situación. confronts us in that. He confronts Adam in that situation, Y él reconoce. and he acknowledges. Él dice, Señor, And oí he tu says, voz. "Lord, I heard your voice. Tuve miedo I was scared porque estaba desnudo because I was naked, y me escondí. and I hid." Pero todavía no le dice, Señor, But he doesn't say, "Lord, perdóname, porque Dios Lord, cuando nos forgive me," confronta nos because quiere llevar when God al confronts us, arrepentimiento. He wants you to apologize. Dios no quiere que He tú y yo doesn't nos quedemos con want you nuestras to faltas. stay in that mess. Dios quiere que tú y yo nos He arrepintamos si wants le hemos that you fallado. and I would say sorry to Him. Y como Adán no le dice nada, Señor, And mire que te because desobedecí, Adam doesn't say perdóname. anything, "Lord God, I'm sorry, forgive Entonces me." Dios le sigue haciendo más He preguntas didn't say that, so God asked him more questions. para que él reconozca su So that falta. He would acknowledge His Porque Dios mistake. no está para condenarnos. God is not here to condemn Dios us. no está para He is destruirnos. not here to Él destroy nos us. ama y desea He que tengamos loves us vida and en Él. desires for us to have eternal life with Him. Le da la oportunidad. He gives us the opportunity. Me escondí, dice él. I hid En vez de correr instead of running, arrepentido. En vez de salir cuando Dios lo instead llama. of leaving Señor, when aquí God estoy. when God calls. Yes, Lord, here I am. Perdóname, Señor, mira God, cómo- look, okay, I did this. Por favor, me I'm very arrepiento de sorry. haberte And I'm desobedecido. sorry for disobeying Dios you. esperaba una respuesta así. He was hoping for that. Dios siempre estará esperando God una is respuesta. always waiting for Cada your vez que answer. tú le falles, Every time you do cada something vez que wrong, faltemos en algo al every Señor, time you o si fail alguien God, ha pecado, or someone Dios sins, quiere que tú y God yo wants vengamos a Él that we arrepentidos. come to Him with a repenting heart. Pero Él se queda callado en ese sentido. But Adam stays quiet, Y entonces Dios le dice, and he says, o sea, llevándolo al you know, arrepentimiento. just taking him to No that le dice, oye, pero repentance. ¿por qué no pides perdón? He doesn't say, "Oh, Hombre. why don't you say sorry to the Lord?" Le dice, He says, en el verso 11, verse 11, ¿quién te enseñó que estabas desnudo? "Who told you you were naked?
Es una pregunta It's a question en el cual él puede decir, in which he can say, pues, well, mi desobediencia. my disobedience. Porque cuando comí, Because when I ahí me di ate, cuenta que estaba desnudo. I realized I was Nadie me lo naked. enseñó. Nobody told me. Es consecuencia de mi It's desobediencia. consequence of my Y Dios está choice. esperando que Él And God reconozca is waiting for que us to desobedeció, acknowledge que falló, que that we pecó. failed, that we sinned. Pero no dice nada. He doesn't say nothing. Como dice en mi país, el bandido este. Like they say in my country, you're a bandit. ¿Quién te enseñó que estaba desnudo? Who told Era you you were momento para que él naked? reflexione It's a moment to reflect. y se vuelva a Dios con todo su corazón. And that you would return to God with Amado, all your Dios nos va a heart. dar la oportunidad. Beloved, God will give you the Si le opportunity. fallamos a Dios o If le has you fail fallado a God, or Dios, if you Dios fail nos God, da la God will give you oportunidad the chance para que arreglemos so cuentas that con Él. you fix yourself. Porque to Dios Him. desea que Because tú y yo God vivamos desires that you and I conforme a live su corazón. according to His heart. ¿Quién te enseñó que estaba Who desnudo? taught you that you were naked? El silencio de Adán The silence of hace que Adam Dios le haga otra pregunta. makes him ask another question. Ya que este no dice nada, But just pues like se le this voy one, a decir yo well, mismo. I'm going to tell him it myself. Ya que él no reconoce su pecado, se lo Just voy a decir. like Adam doesn't acknowledge his sin, I'm going to tell him straight up. ¿Has comido del árbol del que yo te mandé que no comieses? Has thou eaten of the tree where I told you not to eat of? Dios le está llevando God al hecho de la is taking him desobediencia. to realize his act of disobedience. Dios le está llevando al momento en God que él prefirió is obedecer la voz del taking him diablo to the moment where he preferred to listen to the voice of que the obedecer devil la voz de su Dios, than de su creador. obeying the voice of his God. Y Dios lo lleva para allá. God takes him there Y él dice, "Shh, and he says, le digo o no le digo." should I tell him or should I not? Y se queda callado. And he stays quiet. Amado, hay gente así There are people like that. que sabe que ha fallado. They know they did something Sabe wrong. que ha They pecado. know they sinned. Y Dios le habla por la palabra. Yet God O le speaks habla through the por un word. hermano. God speaks O through le a habla brother. por un God speaks texto. through a message or a habla por un text. familiar. Or through a family member. Le habla en una predicación. God speaks to you in a Dios sermon. le está hablando God is speaking para que vuelva a Dios, so that you return para to que se Him. arrepienta. So that you return to Him Pero with hay all your gente que, heart. a But there pesar are de saber people that, though they que le ha know, fallado a Dios, they know they failed God, se queda callado. they stay quiet. No reconoce su They falta. do not acknowledge their fault. No reconoce They su do not desobediencia. acknowledge their disobedience. Y Adán se vuelve a quedar callado. And Adam stays quiet again. Dios esperaba God was waiting que Adán diga, sí, that Adam Señor, would say, you know what, Lord, you're right. sí, te diste cuenta, Yeah, you realized Sí, it. Señor. Yes, Lord, lo hice. I did do that. Y como Dios está esperando una respuesta, And because God is waiting for an answer, Adán dice, Adam says, si le digo, if I tell ¿qué him, me hará? what is he going to do Nunca for me? había tenido la experiencia de la misericordia de He Dios. had never experienced what mercy is. Ah, ya sé. Oh, I know what I'm going to do. Se excusa. He excuses Justifica himself. sus He tries actos. to justify his wrong mistakes. Le echa la culpa a la He mujer. blames it on other people. Y de pasadita le echa la culpa a Dios. And then he blames God. Mire qué astuto este hombre. Look at how smart he is. Dios le dice, ¿dónde estás? God says where you are. Dios le dice, ¿quién te enseñó que estás Who desnudo? told you you were naked? Dios le confronta God directamente, comiste del confronts fruto que him te dije que no and says, you comieras. ate of the tree that I told you not to eat from? Verso 12. 12 says, Señor, Lord, me disculpas, I'm sorry, pero la mujer que me diste, but the woman that you gave me, no la escogí yo, I didn't choose her. la que tú me diste, You gave her to me. me la diste un poco defectuosa. You Pues. gave it to En me. otras palabras. You gave me No es lo que yo me merecía. a defected wife. La mujer que me diste, The woman that you gave ella me me, dio. she gave me to Yo no eat. tengo la culpa. It's not my fault. It's hers. Ella me dio. She gave it to me, Y yo lo comí. and I ate it. Qué inocente el muchacho. What does that guy not feel? El mandato, mire, The command was fue para él, for him, no para Eva. not for her.
Cuando Dios da la orden When God gives the que command no se debe comer ese árbol, that you are not to eat of that se lo fruit, dijo a Adán, no he a gave Eva. it to Adam, not Eve. Eso quiere decir That means que Dios sabía that God que él knew iba a tener una pareja, he would have a iba partner, a tener una he would familia, have a family. pero el hombre era el But responsable. man is responsible. varón era el The man responsable was responsible de for his su home, casa, de of su his house, familia. of his family. Pero se descuidó, But he neglected his home. dejó a la mujer andando sola. He left his wife alone. Sé que los que son casados no dejen a la So, mujer andando sola por ahí. husbands and wives, don't leave your spouse alone. La mujer que me diste por compañera The me woman dio del árbol that y yo you comí. gave me, she gave me of the tree and I ate. ¿Sabe qué vio Dios en You Adán? know what God saw in Adam? Este no tiene intención de arrepentirse. This man has no intention of saying sorry. ¿Sabe qué hizo Dios? Lo hizo a un lado. You know what God did? God kicked him to the side. Dios nos da God oportunidades. gives Dios us te da opportunities. He oportunidades gives you para opportunities, arrepentirte. so you repent. Pero si no la aprovechas, But if we do not take it, Dios te hace a un lado y God's sigue going to para push you adelante. to a side and he's going to keep on going. Dejó a un lado a Adán. He put Adam aside. Ok. All right. Él no quiere. He doesn't want to, Bueno, tal vez Eva quiera. but maybe Eve does. Y se dirige a Eva And then he goes to Eve y le dice, and he says, ¿qué es lo que has hecho, mujer? "What is it that thou hast done?" Evita, Woman? ¿qué hiciste? Eve, little Eve, what did you do? Esperaba una respuesta You were waiting for an diferente a la de answer Adán. different of Adam's. Bueno, tal vez por medio de Eva, Maybe Eve pues la Well, tierra no será maldita. the land will La not be humanidad cursed. no será Maybe maldita. humanity will not be cursed. Tal vez podamos hacer Maybe we algo can do por medio de something Eva. through Eve. Y esperaba una respuesta And he was positiva en ella. waiting for a positive answer from Eve. Y Eva se queda callada. Eve stays quiet. Ya Okay, sé. I know what I'm going to say. Verso 13. Verse 13. La mujer dijo, The woman said, la serpiente me engañó. "The serpent deceived me." Tampoco She ella didn't also want to acknowledge her dispuso su mistake. corazón She didn't put her heart willing para arrepentirse to repent de lo que habían hecho. of what she had done. Qué triste para Dios How sad ver que su to creación, see that his creation, que la joya más that preciosa the que most puso en la tierra, precious thing that he made, le están dando la is now espalda a él, turning their a su back on gracia, him, a su amor, to his a grace, su to his love, to his misericordia, mercy. y decide mantenerse en la condición de And pecado, you choose to stay in that condition, en la condición de desobediencia y in de the muerte condition espiritual. of disobedience and spiritual death. La serpiente me engañó. The serpent deceived me. Oye, pero ¿cómo te dejaste engañar así nomás? Well, how are you deceived just like that? No sé, Señor, pero me I engañó. don't know, Lord, but the serpent deceived me. Le creí. I y ya. believed the serpent and that's it. Acciones, decisiones, Actions, trae consecuencias. decisions bring consequences. Y el Señor le habló a la serpiente y And le the dijo, Lord spoke to the serpent and said, por cuanto esto hiciste, "For you have done this, maldita serás thou entre shalt be todas las cursed bestias above all y entre cattle, todos los animales del above campo. every beast of the field. Sobre tu pecho andarás You will slide y on your polvo belly, comerás todos los días de tu and you vida. will eat dust all the Y days of pondré your life. enemistad entre ti y la mujer, I will put enmity between entre tu thee simiente y la simiente suya. and the woman and the seed in Esta her te herirá en la seed. cabeza y tú le herirás en el It calcañar. shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel." Sentencia de maldición para la serpiente. A curse for the serpent. Ahora para los tres. For the three of them, actually. Ahora se dirige a la mujer Now he says, the woman, y le dice, multiplicaré en gran manera los dolores en tus preñeces. "I will greatly multiply thy sorrow and conception. Con dolor darás a luz los hijos. With pain you shall bring forth Y children, tu deseo será para tu marido y él se enseñoreará de ti. and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over you." Es una maldición It's a curse que está sentando Dios. that God now puts. Dios había advertido a Adán y a God Eva warned Adam and Eve que iba a haber muerte. that there would be Iba a haber death, consecuencias there would be terribles. consequences.
Pero tal vez no lo creyeron, But they probably lo didn't tomaron believe en it. poco, They probably took it for granted. pero ahora venían las But now consecuencias. consequences were coming. Dios no quiere que arrastremos consecuencias. God doesn't want us to drag on Por eso, consequences. amados, tú That y is yo why, beloved, you and debemos I, atender la palabra. we need to attend to the Debemos word of God. atender al que We nos need llamó to attend to the a one who vivir calls con Él us y para Él. to live for Him and by Him. La Biblia dice The Bible says, que sed santos porque yo soy santo. be holy for I am El apóstol holy. Pedro dice, Apostle Peter sed said, santos en toda be vuestra manera holy de in vivir. all your ways of living. Es cierto que hay una lucha Yes, there is a en battle nuestro interior. in your heart. La carne y el Your espíritu flesh tienen una lucha. and the spirit have a Pero fight. mayor es el que está But con greater nosotros is He para who que is with podamos us, vencer el poder de so la that we carne, can overcome, los deseos de la carne, overcome the los desire of the deseos de la flesh, vida, the desire la of vanagloria life, de la the vida, vainglory, las cosas que hay en el mundo. the things that are in Todo this eso world. no viene de All Dios. these things don't Eso come from viene del God. mundo. It comes Eso from the viene de la world. carne. It comes from Eso the viene del flesh. infierno. It comes from Dios hell. nos llama a God sus hijos calls His que nos children mantengamos en that we comunión con remain Él, in communion como lo with Him, estaba Adán y just Eva like al principio, Adam and Eve porque Él were, quiere because mantener He esa wants relación con a nosotros, relationship. porque Él quiere que tú y yo He seamos wants that santificados you and I be por el poder de su sanctified by the Espíritu power Santo. of His Holy Hay Spirit. grandes y gloriosas promesas There de are Dios para great su and pueblo. glorious promises Hay for His bendiciones de church. Dios para There nosotros, are blessings bendición of de Dios God, para nuestra familia, blessings for our bendición de family, Dios para nuestro trabajo, blessing for our bendición de work, Dios para nuestro cuerpo. blessing for Hay our la body. bendición de Dios, There is a pero blessing, necesitamos caminar but God en el wants camino que Él ha that we trazado. walk in the Necesitamos path that He mantener la has. comunión We con need to Él, keep that no communion dejar with que la Him, desobediencia, and not let que el pecado nos separe and de Dios sin y separate traiga us consecuencias and bring duras a nuestras vidas. hard consequences to our life. Hay mucha gente sufriendo las consecuencias There are people de sus acciones suffering the y consequences consecuencias dolorosas of their choices, de las cuales a veces ya no se pueden deshacer. of the choices Y that tienen they que can't cargarlo come el back resto from, de sus and días. they need to carry it for the rest Dios of their no life. quiere eso. God does not want that. Y al hombre le dijo, And He said to man, por cuanto because obedeciste a la voz de tu mujer. you listen to the voice of your wife. Porque él no obedeció a la serpiente, He didn't obey the serpent. obedeció a la mujer. He obeyed his wife. ¿Le dice algo eso a usted? Does that say something to you? Bueno. La única vez en que Dios le dijo obedece The a tu only mujer, moment in which God said, obey your wife, se lo dijo Dios a Abraham, God said it to Abraham cuando tenía que echar a when Agar he had de to su kick casa. out Hagar from the house. Bueno, es que esa fue la manera. That was the way. Adán no obedeció a la serpiente porque la serpiente no lo Adam tentó a él. didn't obey the serpent because it didn't Obedeció tempt a su him. mujer. He obeyed his wife. Por cuanto obedeciste a la voz de tu mujer, For you obeyed y the voice comiste of del your árbol wife, que te and mandé, you ate diciendo, of the tree which I told no you not comerás to, de él, thou shalt not eat. maldita será la tierra por tu causa. Cursed is the ground for thy sake. Y le da ahí una lista de males And he gives a list que iban a suceder. of things that would Con dolor occur. comerás de ella todos los días de tu vida. With sorrow you will have to eat from it all the days of your Espinos y life. cardos te producirá. Thorns and Y comerás thistles planta will del bring forth, campo. and you will eat the Con el herbs of the sudor de field. tu frente In the o de sweat tu of thy rostro comerás el face, pan you will have to eat hasta que bread vuelvas a la till tierra. you return unto the ground. Consecuencias. Consequences. Dios quiere evitar esas God consecuencias. wants to avoid those consequences for us. Por eso Él cada día nos That is why pregunta, every day he asks us, ¿dónde estás? where are ¿Cuál es you? tu condición? What is your condition? ¿Cuál es tu situación What en is este your momento? situation in this moment? Las preguntas de Dios. The questions of God. En el capítulo 4 del libro de Génesis And in Genesis chapter 4, hay otra escena there is another scene en el cual Adán y Eva ya habían salido del huerto Adam and Eve are kicked out of the garden, y ahora tienen dos hijos, and now they have two kids, Caín y Abel. Cain and Abel. Y la Biblia nos dice And the Bible says que Caín fue labrador de la tierra that Cain was a worker y of Abel the fue land, pastor de ovejas. and Abel was a keeper of sheep.
En alguna manera había cierta reconciliación con Dios. To a certain extent, there was a reconciliation with Porque Dios en God, un acto profético because God, in a prophetic act, tomó un cordero He o took dos a corderos lamb, He took two y lambs, le quitó la piel and took their y skin le hizo túnicas a and Adán made y a Eva tunics for Adam para and cubrir Eve su to vergüenza. cover their shame. Y ese acto profético And that prophetic era act respecto a su hijo, was in que era el respect to His Cordero de Son, Dios who was the Lamb que of quita y limpia el God, who pecado de comes todo el and mundo. washes us of all shame and sin and guilt. Ya están ellos fuera They del are huerto now out of the porque Garden Dios no of les permitió Eden volver al huerto. because God didn't allow them to go back to the garden. Tienen dos hijos. They have two children. Y ellos en alguna manera habían entendido y And to aprendido a certain extent, they had que de Dios understood viene todas las cosas. that from God comes all things. Habían escuchado o They had habían heard aprendido de sus And padres understood from que their hay que parents honrar y hay que ofrendar a Dios. that we must honor and offer to God. La ofrenda a Dios The offering to era God algo que se daba de corazón, was something that was given from the heart. algo que se da con amor, Something that is given with algo the que se da heart. con alegría, Something that is given with joy. algo que se da para agradar Something that is given a to aquel de quien please viene todas las cosas. the one who knows all things. Y dice la Biblia And the Bible says, que un día Caín trajo del fruto de la tierra Cain brought of the fruit of the ground una ofrenda a Jehová. an offering to the Lord. Y dice también And it also que says Abel también trajo that Abel also brought de los primogénitos de sus ovejas, of the firstlings of his de lo flock, más gordo de ellas, and of the fattest one, le trajo una ofrenda a Jehová. he brought an offering to the Lord. Los dos vienen con su ofrenda. They both come with an offering. Pero la Biblia también dice But the Bible also says que Dios no miró con agrado a Caín that God did not see with ni a pleasing su ofrenda. Cain or his offering. Y dice también The Bible also que miró con says agrado a Abel he saw Abel y a su ofrenda. and his offering pleasingly. El uno trae frutas, vegetales, One brings fruits and vegetables verduras. and vegetables. lo trae al Señor He brings those fruits, y el otro trae un cordero. and the other one brings a lamb. Pero cada uno trae de lo que producía. But they both brought of what they Él labraba la produced. tierra, no va a traer ovejas. He's not going to bring sheep because he worked on the ground. Abel era pastor, Abel was No va a a traer shepherd. frutas. He's not going to bring fruits. sino de lo que estaba Of produciendo, what he would do, de la bendición que Dios of the estaba dando de sus blessing manos, the God, that God gave them, trajo la ofrenda a he Jehová. brought the offering to the Lord. Ahora, ¿por qué Dios mira con agrado a Abel y a su ofrenda y a Caín no lo mira con agrado? Why is it that God is more pleased in Abel's offering and not ¿Dónde está la Cain's? diferencia? Where is the difference? Caín trae Cain brings del fruto de la tierra. Cain brings of the fruit of the land. No especifica la escritura y es It por doesn't eso specify. That's why it says que da a entender que él no trajo lo mejor. means he didn't bring de the la tierra. best from the earth. From the Simplemente land. trajo He just brought del fruto of the fruit de la tierra. of the land. No estaba él He consciente was not conscious que a Dios le tenemos que dar lo mejor. that we have to give God the Tal vez lo best. estaba haciendo por Perhaps compromiso, he was doing it by porque era algo commitment, que sus padres le habían because his enseñado. parents had taught him Lo estaba that. haciendo His rutinariamente. parents would show him that Como they must do muchos it amados que routinely. llegan As many that people y se come acercan a Dios and come to y God presentan su ofrenda a and they Dios. present their offering to Ofrenda no God, solamente es dinero, and not money, sino su tiempo, sus but their fuerzas. time, their Se lo dan strength. a Dios, You give it to God, pero sin entender a quién le están but you dando. don't understand who you're Sin giving entender que a to. You Dios don't se le da understand lo mejor. that you give God the best. Que Dios se merece lo mejor. You give God your very best. Y Caín no había entendido And esto. Cain did not understand Caín no this. tenía un corazón sano. He did not have a healthy heart. Cada vez que se presentaban ante Dios, Every time he would come before Dios God, veía la ofrenda de Abel God saw the offering of y veía la Abel ofrenda de él and saw Cain's, y veía cómo Dios se agradaba y and- se sonreía con la and ofrenda God de was Abel pleased with Abel's y cómo offering. miraba así con cierto desprecio And su he ofrenda probably despised Cain's y comenzó a offering. llenarse su corazón And his heart was filled de envidia. of envy. Algo contra Abel Something y contra against Dios Abel comenzó a and gestarse en against su God corazón. began to flow and Y start cuando in la Cain's Biblia heart. dice And when the Bible que says Dios miró that God con saw agrado a Abel y a su ofrenda, that God was pleased with Abel in the pero no offering, fue lo mismo que Dios miró
a Caín But God didn't see the y su same ofrenda. in Cain. Miren lo que dice el verso 5. Look what verse 5 says. Se ensañó Caín en gran manera. That Cain was wroth in such a way, ¿Qué quiere decir esto? Se irritó, he was se irritated. airó He was in such se a way, enojó he was angry en gran manera in such a way y se decayó su semblante. that his countenance fell. Se desanimó por He was completo. discouraged. He was Dijo, upset. esto no va a ser así This más. is not going to be like ¿Cómo es this. posible? How is it possible? Mira, yo traigo del fruto. I bring of the fruit, Pero mira, Abel, but look at Abel. Dios lo mira con agrado. God is pleased with him. Porque antes que nosotros Because traigamos la before ofrenda, we bring the offering, antes que tú le des algo a Dios, before you give something to God, antes que le demos algo before a you Él, give something to him, Él mira primero el he corazón. is looking first at your heart. Y como Dios vio que la ofrenda, el corazón de Caín no era recto And delante de because él, God saw that Cain's heart was not right with God, tampoco su ofrenda his lo offering iba a hacer. would also Porque wouldn't be como es el aligned with God, corazón, because it's your heart. Así es mi ofrenda. Just like your heart, your offering will also be. Pero Dios vio a Abel, But God saw Abel, un hombre a man que adoraba a Dios who con todo su worshiped God corazón with all his heart. y que él sabía que Dios se And merece God was pleased that he lo primero deserves the best y lo mejor. and the only Y but the traía best. su ofrenda And he con brought gozo. his offering with Por eso la joy. Escritura That dice is why que the él vio scripture says a Abel that he sees Abel y a su ofrenda. and his offering. Dios no mira la ofrenda God does primero. not see the offering first. Dios no mira lo que tú haces God para doesn't Él. see what you do Dios no for mira him. lo que tú das He para doesn't su obra, see para what Él. you give for him. Dios mira primero He el sees corazón. first your heart. ¿Cómo estamos nosotros How is delante your de heart Dios? before God? Y es por eso que Dios nos hace So that preguntas. is why the Lord asks Para que nos questions, mantengamos alineados so that con we su would stay corazón. aligned with his heart. Porque Él quiere que tu ofrenda, lo que tú That hagas, what you do, that lo que your tú offering, das, that what you do sea bien recibido por Dios. be pleasing to him, Sea agradable a los would be ojos de Dios. pleasing to the Lord. Y Caín se enojó. And Cain was upset. Decayó su semblante. He was upset. He was angry. Y entonces viene Dios And then God comes y pregunta. and asks. El verso 6, siga conmigo. Verse 6. ¿Por qué te has ensañado? ¿Por qué estás molesto? Why are you angry? ¿Por qué estás enojado? Why are you upset? ¿Y por qué estás tan decaído, Why are desanimado? you so fallen, so Con esa discouraged? cara. Why are you so upset with that face? Cambia la cara, Change muchacho. your face, man. ¿Por qué estás así? Why are you like that? Dios sabía, claro que sí. God knew, of Pero course. como decía al principio, But as in the beginning I Dios le said, pregunta a God Caín asked para Cain confrontarlo to en su confront him condición, in his condition, para que él mire so that adentro he y sees se dé cuenta que no está and trayendo una ofrenda realizes he is not bringing an offering con un corazón de amor para with Dios, a loving heart, con un corazón agradecido. with a thankful Tal vez no lo heart. traía con He gozo, probably wasn't bringing it with pero joy, Dios quería but God confrontarlo wanted to confront him para que él viera so su that he condición would see his condition y se arrepintiera and he y would se repent corrigiera. of his sins. Y el Señor le sigue hablando y le dice, And that is why he says, si haces el bien, if you do the good, vas a ser exaltado. you will be accepted. Si haces el bien, vas a If you ser do good, bendecido. you will be blessed. Y si no hicieres el And bien, if you don't do el good, pecado está a la puerta. sin lieth at the door. Interesante esta frase que el This Señor is le dice. a very interesting phrase. Si haces el bien, If you do good, vas a ser exaltado, vas a ser you will be bendecido. exalted, you will be blessed. Ahora, no le dice, y si haces el mal, He doesn't say if you do bad, dice, si no haces el bien. if you don't do the good. No le está diciendo si pecas, He doesn't say if you le está sin, diciendo si dejas de hacer el if you bien. stop doing good. Eso quiere decir que los que somos hijos de That Dios, those that are children of como God, dice su palabra as en his word Gálatas, says in Galatians, no nos cansemos de we are hacer el not to be bien, tired of be doing the porque a su good, tiempo because at cosecharemos your time you will si no harvest desmayamos. if you don't fail. Dios If you quiere don't- bendecirnos, amado. God wants to bless us. Pero una de las puertas que se abren para nuestra bendición, But one of the things that God wants será to el open hacer for el our bien. blessing is to do the good. hay un dicho que dice, haz el bien sin mirar a quién. Algo There's así a dice. saying that says, do good without looking at whom. Dios le llama a Caín a God corregir su calls actitud.
Cain to do the correct Caín, thing. no estás haciendo las Cain, cosas you're bien. not doing things right. Caín, corrígete, en Cain, otras correct palabras. yourself, fix Si yourself. haces el bien, vas a ser bendecido. You will be blessed. Si haces el bien, te miraré con I los will look ojos at que you miro a Abel. with the eyes that I see Abel with. Si haces el bien, voy a If you do recibir tu good, ofrenda. I will receive your Será para mí offering. olor fragante. It will be Será pleasing. agradable a It will mis be ojos. pleasing to my sight. Si no haces el bien, If you do good, el pecado está a la puerta. sin is at the door. Porque si no te ocupas, Because if you're not para hacer el occupied bien, to do things, Satanás te va a ocupar para hacer el mal. God will occupy himself of Por you, eso so you tenemos que do estar evil. ocupados haciendo That el is bien. why we need to be Haciendo la occupied voluntad de doing Dios. the right thing, the will of Ocupado en God, las cosas del Señor. occupied in doing the things Para of the que no Lord, haya espacio, no haya so that there lugar will be no place, so that there will be para no que el space, pecado so that sin entre en nuestras vidas. comes into our life. Si no haces el bien, If you don't do right, el pecado está enseguida, le dice sin el is Señor. right there. It lies at the door. Y él no atendió. And he didn't understand. Como muchos que no At atienden. many that Y don't Dios understand. habla una y otra And God vez. speaks Y time Dios and nos time llama again, and una he y calls otra and he vez. calls us time and Y time Dios te again. exhorta y And me God exhorta exhorts una y you otra time and vez. time again. Y no hacemos oídos. And we don't make ears. No hacemos caso a lo que Dios we nos don't dice. pay attention to what Y God Caín dejó de says. hacer el bien. And he stopped doing the right thing. Y dice la Escritura And the scripture says que un día estaban por ahí andando los dos. that one day they were around there both together. Y Caín le dice a And Abel: Cain says to Abel, oye, hermano, hey brother, vamos a darnos una vuelta por allá, por Hey, abajo, por el río. let's go to the river for a bit. Vamos. Oh, let's go. Abel estaba sano, He was healed. pero ya el pecado había entrado al But corazón. sin had already came to the heart. Dejó de hacer el bien. He stopped doing good. No se corrigió. He didn't correct himself. Y cuando uno no corrige su camino, And if we don't correct ourselves, invita al pecado, you invite sin. invita al mal. You invite evil. La envidia llenó su corazón. Envy La filled his ira heart. llenó su corazón. Envy filled his heart. Algo se apoderó de él. Something took control of him. Dijo, voy a matar a este. I am going to kill this one. Si no, Dios no me recibe a mí, If God doesn't receive tampoco va a me, recibir de he él. won't receive his. Rabia es que me da. It's making me upset. Y llevó a su hermano. And he took Por his allá. brother over there. Y dice la Biblia, And the Bible says, se levantó contra su hermano y lo and he mató. arose against his brother and he killed his brother. Bueno, nadie me vio. Nobody saw me. Papá, mamá no lo vieron. My dad and my mom didn't see it. Pero ¿quién se escapa a los ojos de But Dios? who can escape the eyes of God? Tal vez lo escondió por ahí en algún Did lado. he hide his body somewhere? Y se fue, tranquilo. And that was it. Y cuando él está por ahí andando, Dios le dice, And when he's there, he's y le hace walking esta around, pregunta, and God asks the question, ¿dónde está Abel tu hermano? where is Abel, your brother? Caín no atendió a la Cain primera pregunta que Did Dios not le hizo. attend to the first question God asked him. Cuando le dijo, ¿por qué te enojas? Why are you upset? Como decía el chavo, ¿por qué te enojas? Why do you get upset? Es que no me tienen paciencia. They don't have patience with me. ¿Por qué estás enojado? Why are you upset? ¿Por qué está decaído tu Why are semblante? you discouraged? Why is your countenance fallen? Él no quiso arreglar con He Dios. No didn't want to quiso fix his life with God. que Dios tratara su corazón. He didn't want God to Quiso quedarse así. work with him. He wanted to stay like that. Muchas veces Dios habla. Many times God speaks. Muchas veces la palabra Many llega. times the word comes. La palabra confronta. The word confronts. La palabra The revela. word reveals nuestras acciones, our nuestra actitud. actions, our attitudes. Pero la dejamos ahí. But we leave it there. Caín lo dejó. Y eso dio left pie it. a que And that gave el heed mal so that creciera evil would dentro de él. grow within Cain a tal punto to such a point que decidió matar a su that hermano. he chose to kill his brother. No le importó las consecuencias que vendrían. He didn't care about the consequences.
pero me deshago de este. but I'm getting rid of him. Eso no era la solución. That was not the solution. A veces tomamos decisiones Sometimes we make que choices aparentemente son that we buenas think are good como solución, as a pero solution, empeora la but it situación, actually makes the situation empeora worse. la It condición. makes the situation much worse. Ahora Caín Now Cain no solamente not only era alguien que no was ofrendaba con somebody that amor, was not offering to y con God gozo en el and corazón, with joy in his heart, que no entendía that he did not que Dios se merece understand lo primero that y lo God mejor, deserves the best and the first. ahora se estaba Now he convirtiendo became en el primer asesino in the first en toda la murderer tierra. of all land and all earth. Y Dios le dice, And God says, ¿dónde está Abel tu hermano? where is Cain, Abel, your brother? Dios lo había visto. God had seen it. Esa pregunta era una oportunidad It para que was Caín an opportunity for Cain cayera al suelo to llorando. fall to the ground and dijera, cry "Señor, and say, perdóname. Lord, you're right, I'm No sé sorry. qué me pasó. God, I don't know what happened to Lo me. maté, I Señor." killed him. Pero no, But no, Dios esperaba una respuesta así. God was waiting for an answer. De Yes, arrepentimiento. of repentance. Amado, cuando el hombre falla, And when man Dios fails, espera God una wants respuesta de a arrepentimiento. response of Cuando la repentance. palabra nos That when the confronta, word confronts cuando us, Dios nos pregunta, that when God asks Dios espera us, que tú y yo God wants that you respondamos and I would answer en arrepentimiento, in en repentance, buscar su in misericordia y su seeking His gracia. presence, His power. ¿Y sabe qué dice este muchacho? And you know what this young man says? Le dice, He says, no sé. I don't know. ¿Dónde está tu hermano? Where's your brother? Sí. I don't know. ¿Cómo? What? No sé. I don't know. Y para afirmar, And él, to él sabía, affirm, él sí sabía. he knew where he was. Él sabía que Dios sabía. He knew God knew. Pero estaba tan But cerrada he su was mente y su so corazón. closed in his mind and in his Amado, heart. porque cuando le damos lugar Brethren, al because when pecado, we give place to cuando sin, alguien le da when lugar you give a que el mal se place, apodere de that su mente y evil su takes corazón, care of your mind and your se heart, cierran de tal you manera are closed in such a way que ni el mismo Dios that aquí not even God himself está here logrando que is Caín able despierte. for Cain to Se wake había up. cerrado His completamente. mind was so shut. Y le dice, And he says, ¿qué crees, Dios? what do you think, God? ¿Soy acaso yo guarda de mi hermano? Am I my brother's keeper? ¿Acaso soy el babysitter de mi hermano? Am I my brother's Él es grande. babysitter? He's Él sabe big. lo que hace, He para dónde knows va. what he does, where he goes, and what he's doing. Qué ironía, ¿no? What an irony. Qué descaro What audacity de decirle a Dios lo to que say Dios to God sabe. what God knows que no es así. that is not right. Argumento. Arguments. Presenta un argumento. Yo no soy guarda de mi hermano. He presents an argument. I'm not my brother's keeper. Hablábamos el jueves acerca de los argumentos We were talking on Thursday about arguments. que debemos nosotros derribar. The arguments that must be broken down. Y este argumento And estaba this bien argument sembrado en la was mente very de Caín. much well sowed in Cain's heart. Y Dios le dice, And God says, ¿qué has hecho? what have you done? Le da una última oportunidad. God gives him a last opportunity. Caín, ¿qué has hecho? Cuéntame, ¿qué Cain, pasó, tell me, papá? what did you do? Dime, quiero Tell me, oírte. tell Yo me, lo I vi wanna todo, hear. pero quiero oírte. I've heard it, I've seen it all. ¿Qué has hecho? What have you done? Se queda callado. He stays quiet. No le responde a Dios. He doesn't answer God. Y Dios le dice, And God says, el verso 10, verse 10, la voz de la sangre de tu the hermano voice of your brother's clama a blood mí desde la tierra. cries to me from the ground. Si no te quedó claro, Caín, If it's not clear to you, yo vi todo. I saw Y everything. yo vi cómo tu And I hermano saw suplicaba que no lo how your mates. brother cried Yo out vi la so that you sangre don't que kill se him. derramó. I saw the blood that was Y esa poured, sangre and that blood Me clama. cries to Yo me. oigo la voz I de hear la the sangre cries of your de brother's tu blood hermano. from the Lo ground. oigo hasta aquí. I hear it to here.
Ya no había vuelta para atrás. There was no turning back. Las consecuencias Consequences, duras y terribles hard vinieron sobre and Caín. terrible, came upon Cain. Cuando Dios pregunta, So when God asks you, es para is restaurarnos. to restore you. Cuando Dios pregunta, es When para God que asks volvamos you, a is so Él. that you return to Him. Cuando Dios nos When confronta, God confronts es porque you, quiere que tú y yo it's nos so that you corrijamos, and I correct que ourselves, enderecemos so nuestros that we caminos. would correct our Pero cuando path. hacemos oídos sordos But when we make al our llamado de ears Dios, deaf to the a call las of God, preguntas de to Dios, the a questions la of God, to invitación the de invitation of corregirnos, de God to correct arrepentirnos, ourselves and de volver a repent, Él, to return to Him, las consecuencias son duras. consequences are very harsh. Mira lo que dice el verso 11. Lastly, verse 11. Ahora pues, Now maldito seas tú de la tierra. art thou cursed from the earth. Él no se soñaba esto. He wasn't dreaming this. Él pensaba que Dios le iba a decir, ok, He bueno. was saying, all right, Maldito seas tú de la tierra, are now you cursed from the earth, que abrió su boca para recibir de tu mano la sangre de tu which hermano. hath opened her mouth to receive thy brother's blood from thy hand. Y le dice, cuando labres la And tierra, when you work the ground, no te devolverá a dar su it fuerza. will never give you the strength. Errante y extranjero serás en la A tierra. fugitive and a vagabond shall thou be on Y Dios le earth. está hablando esto. And God speaking this. Y luego Caín escucha esta And maldición. Cain said, here's this Y dice, curse. grande es mi castigo para soportarlo. My punishment is greater than I can bear. He aquí me echas hoy de la tierra y de tu presencia me esconderé. Behold, thou hast driven me out this day from the Y face of seré the errante earth, y extranjero en la tierra. and I shall be fugitive and Y vagabond. sucederá que cualquiera que me hallare me matará. And it shall come to pass that everyone that findeth me shall slay me. ¿Podría él haber reflexionado? Could Y he aunque have, he reflected, ya había una and, maldición, podía haber and pedido though a there Dios, is a curse, he Señor, could say, por sorry, favor, Lord God, I'm very no me sorry. castigues tanto. Look, don't punish me so hard. Señor, Lord, ten misericordia have de mí. mercy on me. No, No, él está aceptando. he's just accepting his fate. Y le respondió Dios, el verso 15, Verse 15. ciertamente cualquiera que matare a Caín Therefore, 7 whosoever veces será slayeth Cain, castigado. vengeance shall be taken him sevenfold. Entonces puso Jehová señal en And Caín the Lord set a mark upon Cain, para que no lo matase cualquiera que le hallara. that lest any find him should kill him. Terribles consecuencias Terrible consequences trae la desobediencia. bring disobedience. Dios God quiere en esta tarde, wants this afternoon, haciéndonos la pregunta como lo hizo Adán, making us the question just like Adam did. ¿dónde estás? Where are you? ¿Qué estás haciendo? What are you doing? ¿En qué condición And what estás delante de condition are mí? you before me today? ¿Me has obedecido o me has Have you obeyed desobedecido? me or disobeyed me? Dios está esperando una God is respuesta de su waiting from an pueblo, de answer from sus his hijos, de people, from his todos children, los from que each and estamos every one of oyendo us, su and palabra. everyone that is hearing this today. Él espera una He is respuesta waiting from an answer que te lleve a la that will comunión, take us to communion, al acercamiento a Él. that will take Una us to respuesta de him, arrepentimiento, of repentance, una respuesta de querer corregir of correcting los errores que cometemos. the mistakes that we've made. O tal vez Dios está preguntándonos como le preguntó a Caín. And maybe to act just like Cuando he le hemos asked Cain, fallado a Dios when y we Dios nos failed dice, God ¿qué and has God hecho? says, what did you do? Es la oportunidad para It is the decirle al Señor, opportunity to say, Lord, Señor, hice esto, God, hice I did esto. this, I did this. Perdóname, Forgive me, Dios. Lord God. El que encubre sus The one pecados who no covers their prosperará. sins shall not prosper. Pero el que viene al But Señor, the one that le comes to the confiesa y Lord se aparta, and alcanzará confesses will misericordia. reach mercy. Dios es un Dios de God is a God misericordia. of mercy. Amados, Beloved, con esto termino. with this I want to Estamos end. viviendo los últimos We are tiempos living ya. the last times. Es momento de It que is tú y time yo that you and tomemos I más will seriamente take nuestra much relación more con Dios, seriously our nuestra relationship with the comunión Lord, con our Dios, communion with the nuestro Lord, our arrepentimiento, repentance nuestra to the Lord, consagración our a Él, consecration to the nuestra Lord, santificación. our sanctification. Es tiempo en que tú It y is yo time that you nos and pongamos I a cuentas con would Dios get an account en with the cualquier Lord cosa in que le any hemos fallado situation that we o que le fail estemos Him fallando. or that we're Es failing
tiempo Him. para It is arrepentirnos. time that we Es tiempo repent. para volver a It's Él. time that we Es return to tiempo para Him. pedirle a It's Él time to que say to tenga Him, misericordia to have de mercy cada uno de of each and every nosotros. one of us. Y Él es fiel y And He is justo. faithful. Él no está para He is condenarnos. not here to Él condemn no you. está para He is destruirnos. not here to Él no destroy está you. para rechazarnos. He is not here to El que a reject mí you. viene no le The echo one that fuera. comes to me, I will Al not kick him corazón out. But to contrito the y heart, humillado, contrite and no humble lo heart, I despreciarás will tú, not oh Dios, despise ever, dice el salmista. says the psalmist. Yo quiero que se ponga de Can pie you un please momento. stand on your feet? Bendito el nombre del Blessed be Señor. the name of the Lord. Aleluya. Padre, queremos darte gracias en esta hora por tu palabra. Father, thank you for this moment. Gracias porque en esta tarde, God, thank you because in this así como afternoon, le preguntaste a Adán y a Eva, just like you asked Adam and Eve, y le preguntaste a and Caín you asked Abel sobre su situación, about their sobre su situation, condición, about their condition, hoy nos preguntas you también, ask us today, ¿dónde estás tú? where are you? ¿En qué condición te In what encuentras condition are you in? delante de mí? Where are you in Hoy your nos condition with preguntas me? también, Today you ask us, Lord, ¿por qué has hecho esto? why have you done ¿Qué es lo this? que hiciste? What did you do? Porque tú esperas de nosotros What are you waiting, una acción de expecting from us? arrepentimiento. An action of Reconocemos, repentance. Señor, We acknowledge, que Lord, te hemos fallado. that I have failed Reconocemos, you. We Señor, acknowledge, que Lord, somos débiles. that we are weak. Reconocemos We nuestras acknowledge, faltas. Lord, our faults. Reconocemos We acknowledge que hay una lucha that interna there is an en inner nuestro fight interior. in our Señor, hearts. pero que But God, procuramos, but we que nos try, esforzamos and we will make por efforts vivir conforme a to tu live corazón. according to your heart. Te pedimos en esta tarde We ask you, que tú Lord, tengas that you misericordia have mercy de tu pueblo. of your Ten people, misericordia of your de los us, que hayan that fallado. you have mercy on Ten us, Lord God. misericordia Have mercy de aquellos on each and que every han one of those entendido, that have han understood, recibido tu that palabra. have received En your el word. nombre de In the mighty Jesús. name of Tú Jesus. conoces, Señor. You know, Tú Lord conoces God, lo que hicimos. you know what we've Tú done. conoces You know lo que vamos a hacer. you know what Tú we're gonna conoces, do. Señor, God, you know la intención de nuestro the corazón. intentions of our Tú hearts. conoces, Señor, God, you know nuestro pasado. our past. Tú conoces You know lo que hemos arreglado delante de what ti. we fixed and not y lo fixed que está before you, pendiente. and what is still pending. Pero en esta hora, But in this moment, tú estás esperando de you are nosotros waiting una respuesta. an answer. Una respuesta An answer que nos lleve a la that will reconciliación take contigo. us to reconciliation. Que nos lleve a la that will comunión take us contigo. to communion Una with you. respuesta An answer en el cual tu Espíritu Santo in nos which tome. your Holy Spirit y nos takes us santifique y and nos would purifique. sanctify us and Una purify respuesta us. en el cual An answer in la which sangre we, de Cristo Jesús the blood of nos Jesus limpie de Christ todo would wash pecado. us of all sin. Una respuesta An answer al cual, Señor, in which tu we, Lord, misericordia se extiende your mercies sobre cada uno. can be extended En el upon nombre us. de In Jesús. the name of Jesus. En el nombre de In the name of Jesús. Jesus. Dios nos hace esta God pregunta, is asking iglesia. us this question, Dios te church. hace la pregunta He a ti. asks you this question Respóndele today. a Dios ahí. Answer that Ahí question donde tú today. estás, Wherever respóndele you a Dios. are, ask, Lord, Él te hace la answer pregunta. the Lord God. ¿Dónde estás? Where are you? ¿En qué condición estás? What condition are you ¿Qué has in? hecho? What have you done? Si hay algo que tú sabes, There is something si hay that algo you que el know. Espíritu And there is Santo de something Dios that the Holy Spirit of te God muestra que demonstrates hiciste mal, that you've done que bad, cometiste un error, that you've made a mistake, pecaste contra you've Dios sinned against God, y te encuentras escondido and you find yourself hiding, y te encuentras tratando de tapar el pecado. and you find yourself trying to cover sin. Esta es la hora en que This tú is le the puedes moment decir in al which we Señor: can say to the Lord, Señor, Lord, perdóname, forgive me. ten misericordia de mí, Have mercy on me. límpiame de esto. Wash me Límpiame from de this. estos pensamientos. Cleanse me from Límpiame this. de estos sentimientos. Cleanse me of these Límpiame de feelings. estas Cleanse me of acciones. these emotions, of Límpiame these de este actions. pecado. Cleanse me of this sin. Oh Dios, God, santifícame en esta hora. sanctify me. Límpiame en esta hora. Wash me. Libértame de todo poder del Deliver pecado, me of all de power todo of sin, poder del of mal all power que of hell acecha mi vida. that tries to come Santifícame after my para life. ti. Sanctify me. Oh Dios, en esta tarde In this yo moment, decido I choose volver a ti to return con to you todo mi with corazón, all my rendirme heart, a ti to return and to con surrender to todo you mi with all corazón, my life, amarte a ti to love con you todo mi with all corazón. my heart. Yo decido I choose consagrarme, to consecrate, darte mi vida, to give you my life, ofrendarte mi to vida, offer my life, todo lo que soy, all that I todo am, lo que tengo, all that I lo have, pongo en tus to give manos, it to you, lo Lord pongo en tu God. altar, I put it at your todo mi hands. ser, I put it at your altar, pongo mi Lord hogar God. I en put tus my home, manos, my family, pongo mi familia en tus everything that I manos, am. pongo, Señor, a mi descendencia en tus I manos. put my descendants
mi trabajo en tus manos. I put my work in your hands. Pongo mis finanzas My en tus manos. finances, everything I Pongo have mi in your salud hands. en tus I put my manos. health in your hands. Pongo mis I put dificultades all en tus my manos. difficulties in Mis your hands. necesidades las pongo My en tus manos. adversities in your hands. Oh Dios, para que tú te glorifiques. So that you would be Para que tú, glorified. Señor, desates And that you would release sobre mi upon vida me. no solamente la bendición espiritual, sino toda bendición But every blessing. que me es necesaria. Porque de ti